Hello dol rok, bahai tong bai? Kha khlaio no joto kaham no tongna hwnwi. Hwnkhe tini hwnkhe ang loti kholna phaijak. Iko mayo loti, tini loti chasinai, arok aswk chai manliya. Tei bwswk chasinai arok no he dibna. Loti taklai bosor ni chaya kho. Hwnkhe loti kisa tini kholoi nai. Thaske mui borok chai nai hin thogri bo chagla. Thokni mui aswk hamjakya ang. Hwnkhe tini loti chasinai. Mada mala sido, mada malgla ang to kwmana phano chai mano. Nai nai loti tormani. Mayo. Korma korma. Ba. Wansa khaman loti. Khaman loti hai. Nai tormani. Jaga poriskar bwlamo. Iko kholba khe loti aswk mankha. Kwbang, eya, kwbang mankha. Khe phaijak liya tai. Khe thangsinai tabuk loti saigrana. Iko yang naidi. Mogo sini rabat bagan. Bwskango watwi aphuru twi markhan torkha. Saimani aswk rabat se thwisinai hindokha. Hu yang khe pukiri. Pukiri tongo. Ye mogo sini rabat bagan. He mogo sini koirok kaijak tongo. Mogo sini nok o kwkhwrang kisa kheno humana mo sini nok. Iko nai dol rok sini koi bagan. Bisle bangya. Tobor kisa bang khlai kakya. Obono sini kuai. Yang rogo khaklo. Mogo sini ganti. Kitchen room ta. Hi thali rok. Naidi dol rok sini kuai. Amo ani kuai. Hi bit gana gana. Bebak kuai. Thaikele sida chasinai kaham keno. Saibai khe loti. Naidi ko. Ang loti muya kho. Khoi tongo. Tei kisa mui hwnkhe karinai belai kepek khe bo haiya. Mo a milok khe chana nangan. Botok botok. Olok olok khe. Hai dibe na dol rok. Sabileng rok doton loti rok thokjak bai. Mada maljak. Ang khe maljak ya. Thokjak ya. Tabuk hwnkhe ang loti bai mai chasinai. Hwnkhe miyani abo tongkho. Ano taso chana muchung liya. Haiphano nai nakha ta. Ye chainai no hwnwi. Hwnkhe abo le. Iko yang naisik di. Hai YouTube nainai. Nwng ano ha hamjak sadi. Ha? Nwng ang bai kaijakna de? Ang nwng bai ulo kaijaknai, nwng tor khangkhe nwng dadi phaba tor di. Ang nono hamjago, nwng hwnkhe ani hamjakma chwla. He da? I love you hindi kaisa dodi. I love you hindi. Hwnkhe dol rok. Bye bye. Aswk sinai tini ni bagwi next video malai phirano, tata.